Hello, ripengrang. Rimchaksoa na·simang sakantikon Garo Girl Gaming Boost-ni gitalgipa video baksa. Degemo ripengrang, ia video bilongen gamchatbegipa ong·a, jerangan gaming channel dongachimmo. Na·simangna ia bilongen gamchatgipa video ong·a, na·simang ia video-ko bon·e nibo, aro bon·e nien baksana na·simang na·simangni ripengrangnaba share ka·bomo, jedakode uamangba ma·sigujachim ong·ode, uamangba ma·sina gita man·genmo. Angaba jeko an·tang ma·sia, ukosa na·simangna share ka·engane, ripengrang. Namede ma·sijamo, deba, jeko anga ma·siane, jeko anga ma·sia, uko na·simang baksa share ka·engane, ripengrang. Aro jerangan gital mande channel-ko subscribe ka·kuja, na·simang channel-ko subscribe ka·na gualnabe, aro bell icon-ko all-o press ka·enbomo, jedakode na·simangna bang·a video-rangko upload ka·enga na·simang notification-rangko man·sona gita man·genmo. Degemo ripengrang, na·simangna iako ma·sina sikamo. Jean da·o video-ba ge·sa viral ong·engachimmo, na·simangba ma·sia. Baitaba salrang ong·engaha video start ong·a. Deba anga video tarina man·jani gimin anga da·o late ong·eming ia video ra·bahamo. Deba ide na·simangna ma·siatasan ong·aia. Machim, Last Bench Thi aur Hum Dost Hi Char. Ia video bilongen viral ong·engane ripengrang, na·simang ia video-ko tarimingna, name dake tarimingna, na·simang shorts video upload ka·bomo. Na·simang gimikani, haida na·simang gimikani upload ka·ahande, haida viral ong·janaba dongamo, ripengrang, haida saniba saniba tariming upload ka·ode haida viral ong·naba gnangne, na·simang tarie nibo ia video-ko. Anga an·tangde somoi dongjamo, mijara anga video tarina man·jajok, uni gimin late ong·aha, jeba ong·bo mamungja. Ia video-o haida ia viral ong·angnichim ong·ode na·simangna bilongen subscriber-na skanggipa dakchakgenne, subscriber-na. Subscriber dakchakchinggen ia. Ia video, shorts video an·chingde watch time-na dakpilede ra·bajabo, deba subscriber-ko ra·bane, shorts video viral ong·jokode subscriber-de baitan re·bagenmo ripengrang. Uni gimin na·simang taribo, tarimna na·simang upload ka·bone. Uni an·ching main topic-ona re·bana. Maidakeming an·ching subscriber-ko bang·e man·gen, views maidake bang·e re·bagen, aro maidake an·ching watch time-ko ta·rake gapatgen, monetize ong·na maidake ta·rakgenmo. Uni gimin dikdisa an·ching iani gimin ma·sie ra·angna ripengrang. Subscriber mo, na·simang dakpile subscriber-na duk ong·ana ripengrang, anga bang·batako nikenga. Subscriber-na bilongen duk ong·a na·simang. Na·simang subscriber-na duk ong·na nangja. Subscriber-ko ra·bana skang na·simang views-ko ra·bana jotton ka·chengbone ripengrang. Views dongjagenchim ong·ode, views-na re·bajagenchim ong·ode, banoni subscriber re·bagen? Na·simang iako chanchisenggbone ripengrang. Views-na re·bajagenchim ong·ode, nangko nigipa, nangni video-ko nigipa dongja ong·ode, banoni subscriber re·bagenmo? Anga nang·ni video-ko niane chanchibo. Anga nang·ni video-ko niosa, nang·ni channel-ko anga subscribe ka·e donangna gita man·genmo. Na, haida man·naba donga subscriber-ko. Ai ripeng, hai angni channel-ko dakchakatbo, ia angni link gita on·atemung na·simang haida re·angemungna nang·ni channel-ko subscribe ka·e donbanaba donga. Indiba nang·ni video-ko nianijaenga mo. Ia subscriber-ara, ia nang·ni video-ko subscribe ka·gipara, nang·ni video-ko niengama, nijaengama, na·a iako skanggipa ma·sie ra·chengbomo, ripengrang. Subscriber-rang jerangan gaming-na interest ong·achim, mo, gaming-na interest ong·jagenchim ong·omangbane, nangko subscribe ka·gipa, nang·ni channel-ko subscribe ka·gipa, nang·ni video-ko nigipa ong·na nanggenmo, unosa nang·ni channel-de grow ong·roroanggenne ripengrang ne. Nang·ni video-ko subscribe, sorry, nang·ni channel-ko subscribe ka·a aro nang·ni video-ko nijagenchim ong·ode, banoni maidakeming aro views-rang re·batetgen, maidake nang·ni channel grow ong·anggenmo ripengrang. An·ching subscriber-koba nang·ni video-ko nigipa ong·na nanggenne, ukosa ra·bana jotton ka·bo ripengrang. Views-ko ra·bana skanggipa nang·ni description-ko name taribo, aro thumbnail name taribomo, thumbnail aro dikimnade text mo, text a·song text name on·bone, text, an·chingde dal·dalgipa channel-rang dongamo, jekai anga example on·atna Total Gaming mo, bisongni channel-ko na·a nibo. Text-o na·a bisongni channel-ko on·chapgenchim ong·ode, mai dakana, nang·ni video-ba haida suggested video-na sokanggenmo. Nang·ni video-ba suggested video-na sokanggenne. Jekai, suppose na·a Total Gaming-ni video-ko niengamo ripengrang. Na·a Total Gaming-ni video-ko nienga ong·ode, ka·mao sani video re·bagen, nang·ni video re·bagenba. Ka·mao nang·ni video re·bagen, ia Total Gaming-ni video-ko nia matchotjokode nang·ni video-ko nigenok. Uandake suggested video-na na·a sokangata jotton ka·bone, nang·ni text-o na·a, nang·ni channel dal·dalgiparangni channel-ko on·chapbo mo, tekso unode nang·ni channel grow ong·aigen. Anga mai dakachim skango angni video, angni jensalo anga video start ka·aha, anga pangnan Total Gaming-ni channel-ko on·chapronga ne ripengrang ne. Total Gaming-ni channel-ko on·chapronga, angni tekso anga Total Gaming, Garo Girl Gaming Boss, Garo video, Garo Free Fire, uarangko anga on·ronga ne ripengrang, Garena Free Fire, iarangko on·ronga ne ripengrang. Lekin angni channel-ba ka·sin ka·sin grow ong·ba mo, indiba angni channel bang·e grow ong·ja mo, na·songba nikenga da·o, bang·e grow ong·ja, indiba angni starting-kosa anga aganenga ne. Anga starting-o angni video-ko anga maidake ra·baachim ne ripengrang. Dakpile aro video ge·sa tarina bilongen somoi nanga. Alamala somoi nangja ne, dakpile anga mai bajirang tariachim, 1 baji, 2 bajirangna basakobade video edit ka·a, tarie upload ka·a mo, basakobade wal·tingaia degen. Na·songba dake kam ka·na nangenga YouTube-o ne, ripengrang. Na·simang alamala tariarimna, ate dongja. Angade je gitaba ru·utdiba taribo edit ka·bo diba angade changjam. Angni video edit ka·nani nambilongen namja, na·simangba nikenga mo, ripengrang. Diba je mamung ong·ja, na·simangna jeko anga share ka·na sika, ukosa share ka·enga mo. Subscriber mo, subscriber. Aro subscriber-na na·simang jarengna nangja. Na·simang views-kode anga aganatjok. Views-na na·song jarengna nangja, description name taribo, aro text name on·bo, na·songni subscriber re·bagen, views re·bagen, aro subscriber-de me shorts video bang·e re·bagen ripengrang. Na·song watch time-na dakpile man·janaba donga, diba na·simangni subscriber-de shorts video bang·e re·bagen. Na·simangni shorts video ge·sa me dakpile viral ong·angjokon on, meka na·simangni subscriber-de re·bakan re·ba, re·bakan re·ba, salo baita hajalan re·bagen mo, ma·sija. Unigimin na·simang shorts video name tarina jotton ka·bo, unigimin watch time mo, watch time-de na·songna haida ia anga isiba aganachim shorts video bang·e re·bajawa, watch time. Jensalo na·song 1000 subscriber-na jotton ka·chengbo mo, ripengrang. Jensalo 1000 subscriber-ko, 1000 subscriber-na na·a shorts video tarie upload ka·chengbo, ripengrang ne. Shorts video aro views ra·bana jotton ka·chengbo, aro ja·mande 1000 subscriber man·gnok mo, 1000 subscriber man·jokode nang·na mai nakatgen, nang·na like button nakatgenok mo. Haida basakoba an·ching ja·man, an·ching sanggnirangni ja·mano nang·na like button nakatgen. Uno na·a mai dakna man·gnok, live stream ka·e dongna man·gnokba. Jekai anga ge·sa example on·atna, Mr. Winok Gaming mo. Na·simang nikenga Mr. Winok Gaming-ko ne. Bia mai dakachim a·bachengode, dakpile video upload ka·a mo, bide video upload ka·a, uno miting somoirangde maia shorts video dongja mo, bide shorts video upload ka·ako nikkuchega, diba bia upload ka·a ne, video upload ka·e ka·e dongimna jensalo bia 1000 subscriber-ko man·aha mo, 1000 subscriber-ko man·ani ja·manode bide watch time-na tarijok an·tangko ne, watch time-na tarijok, channel monetize-na tarijok, bia 1000 subscriber-ko man·ani ja·mano mai dakana, live stream ka·jok bide mo, live stream ka·genchim ong·ode, nang·ni watch time-de bang·e re·bagen ne, na·a monetize ong·na bilongen ta·raken live stream ka·ode ne ripengrang. Angaba ka·genchim da·a diba angade phone problem ong·a mo ripengrang. Unigimin anga live stream ka·na gita man·jaenga. Aro subscriber-ba re·baia dakpile ne. Unigimin aro na·songde dakpile kal·na changgiparang ong·a mo ripengrang, na·song name taribo ne. Na·songde, angni mai dakachim angni skango video, jensalo anga video upload ka·emna channel alamala grow ong·baenga mo, uno mai dakachim me·chik ong·esa subscribe bang·e man·engena. Mai dakengena ia katta agana mo, diba dike ong·ja ne ripengrang, na·songna example on·gen. Ge·sa, A·chik Official Gaming. A·chik Official Gaming, Raj Marak is here, aro Mr. Winok mo. Bisong ge·gittamni channel-ko nikaba na·simang. Bisong me·chikma mo. Bisong me·chikma, chanchiatbo bisong maidake dakpile subscriber bang·e man·baha. Chanchiatbo mo. Bisong bilongen YouTube-o rake kam ka·a, ua daken apsan daken angaba YouTube-o rake kamko ka·ba ne. A·bachengo. Uni giminsa anga YouTube-o rake kamko ka·bani a·selsa da·o alamala ia 20,000 plus subscriber dongna gita man·enga mo ripengrang. Ua daken bisongba da·o dike ong·baenga ne ripengrang. Chanchinabe na·song me·chik ong·a na·song subscribe man·a ong·aija ne ripengrang. Na·songba man·a, na·song me·asarangba man·a, na·song me·chikrangba man·a, indiba an·tangtangni rake kam ka·aosan pangchaka ne ripengrang ne. Rake kam ka·bo na·song YouTube-o, an·chingni maiko dakpile rakeba kam ka·na an·chingni gaming channel-de mo. Game kal·mitengko an·chingde record ka·riknasan nangaia. Game kal·mitengko record ka·bo, uko ja·mano matchochiko edit ka·bo, upload ka·bo. Bas, mo. Nang·ni upload ka·miting somoi na·a thumbnail tarie donaba man·a, man·jama? Man·a, uni gimin na·simang rake kam ka·bo YouTube-o, aro Mr. Winok, aro Miss A·chik Official Gaming, aro Raj Marak is here mo, bisongba bilongen rakbee kamko ka·a ne YouTube-o, bisongba aro salanti upload ka·a mo, video-ko salanti upload ka·na jotton ka·bo ripengrang ne. Aro upload ka·an baksana upload ka·mangmangainabe na·simangni text, description, thumbnail iarangko name taribo. Na·simangni kal·na changgiparang ong·a, na·simang subscriber-na jajrengna nangjawa, na·simangni channel-ko grow ong·atna jajrengna nangjawa mo. Angni agana gita dakbo na·simang text-o. Haida jekai an·ching A·chikrangoni channel da·o, Mr. Vinod, Mr. Raj Marak is here, A·chik Official Gaming mo. Uamangni channel-ba dal·angenga. Na·song text-o uamangni channel-koba on·chapeming na·simang tarina gita man·gen mo. Text-o bisongni channel-ni bimingko, name-ko on·chapgenchim ong·ode na·simangni video-ba bisongni video ka·mao donggen mo. Jekon bisongni video niengachim ka·mao nang·ni video nakatgen, uno nang·ni video-koba nigen nokba. Ua dake na·simang subscriber views-rangko ra·bana joton ka·bo ne. Ripengrang na·simang jajrengna nangjawa ne. Degimde, aro maiko ma·sitna namkechim ripengrang. Anga skangni ia video-ko ra·bana joton ka·achim mo, deba anga ani tipo bang·e ma·sija ne, da·osa lamla ma·sibaenga. Aro na·simangni, degimde, nang·ni video, jeko na·a video upload ka·engachim mo. Ia nang·ni video upload ka·gipani link-ko na·a share ka·pretpretnabe ne ripengrang, Facebook-na, WhatsApp-na na·a share ka·nabe ne. Nang·ni video-ko browse feature-o aro channel pages-rango na·song nakatna on·bo ne ripengrang ne. Giparang share ka·china, diba na·a an·tang ka·nabe mo. Na·a an·tang share ka·gija views man·na joton ka·bo ne ripengrang ne. Bang·akon nika mo, Facebook-o aro WhatsApp-rango dakpile link-ko, video-ni link-ko agrepile share ka·pretpreteming ia video-ko nosto ka·a ne. Ia je mandean nang·ni video-na ia link gita re·baachim nang·ni share ka·gipa gita mo. Uade nigenok, deba changgipinode, nang·nade ua, na·a share ka·jagenchim ong·ode banoni views re·bagen mo. Uni gimin chanchibo na·simang, iako ma·sirabo, na·songni link-ko na·song an·tang share ka·pretpretnabe, Facebook, WhatsApp, na·simang ripengrang ka·china mo, ripengrang. Na·song an·tangde, external uno dongaba na·songna mo, maba, na·simang analytic-ko niode nikna gita man·gen. Na·simang ia Facebook, WhatsApp, ia gita share ka·gipade maia external-o re·angaba mo. Mane dipate external-ko na·song zero-o dona joton ka·bo ne ripengrang. Zero-o dona ka·bo. 0%-o na·song dona joton ka·bo ne ripengrang ne. Ua channel pages-rangna aro browse feature-rangna ia external batanggenchim ong·ode, nang·ni channel-de grow ong·na neng·a ne ripengrang. Uni gimin, mane dipete share ka·nabe na an·tang, giparang ka·ode ka·kan mo, giparangde ka·china, deba na·a ka·nabe ne. Aro jeko na·song video tarienga, na·song background music on·gija tariode nambata ne ripengrang. Background music on·gija tariode nambata, mainanoba background music on·eming video tarigenchim ong·ode, je gitaba na·a headshot ka·emingba upload ka·bo, je gitaba dakbo na·song titi nigiparang nina arata mo ripengrang. Deba na·simangko aro bateming views-rangko ra·banasa aganenga, na·song background music on·e tarina skode tariaibo mo, mamung ong·ja, uade na·simangni skasa, deba na·simang voice chat donge video tarigenchim ong·ode, na·simang agana joljol, golpo joljol mo, tarigenchim ong·ode, nigiparangba aratja mo, ripengrang, nigiparangba nirorona ska ne, uni giminsa, jensalo na·a video record ka·enga, na·a golpo joljol, ba agan joljol na·simang video taribo mo, background music on·gija, unode nigiparangba nina ska aro aratja mo video-ko, aro man·a dipete ua funny video dakerangba taribo mo. Ua dakerang nambata mo, unosa nirorona ska, aro nang·ni views-ba re·bagen, bisong share ka·rorogen, na·simang jajrengna nangjawa aro ne, ripengrang jajrengna nangja, na·simang sakgipinni comment-chi napange subscriber-koba na·simang bi·amna nangjawa ripengrang mo. Na·simangni tariaosa pangchaka, na·simangni changa sapaosa pangchaka ne ripengrang, na·song name ma·sirachengbo mo YouTube-o maidakeming upload ka·na nanga, maidakeming dakode, maidake upload ka·ode, maidake views-rang re·bagen, subscriber-rang re·bagen, uako gimik ma·sina nanga mo ripengrang. Degimde angni aganako alamalade ma·sigenok mo ripengrang, bang·e ma·sijaba, angaba ma·sija dakpilede, jekon anga ma·sia, uasan na·songna share ka·ataha ne ripengrang. Aro ia video-ko bang·a manderangna share ka·bo ne ripengrang ne. Na·song gualnabe video-ko share ka·na, bang·a manderangna share ka·bo, baksana like ka·na, gualnabe video-ko ne ripengrang. Degimde video-ko ian dona an·chingno. Aro ma·sijao na·song sing·dapbo mo, anga jekon ma·siakode, anga na·simangna agane on·na man·aigen. Degimde aro anga, aro jerangan ang baksa membership join ka·na ska, na·simang join ka·bo mo, join button na·song da·ode nikenga. join ka·bo, membership join ka·bo, degimnade ang baksa golpona gita man·gen mo. Aro dakchakanirangko man·gen na·simang, degimnade membership join ka·na na·simang joton ka·bo ne ripengrang, degimde. Video-ko ianon dona, bye bye.